Jakob, podkopi žogo! Ma prvi faul je Rumeni karton za goste številka 27 Jan Štukelj.
Bravo. Luka! Ne jaka, ne! Dobro, dobre!
samo znajte drugi. Ajde Jan. Ajde čvrsto! Više žoga, više! Tekoj bliže! Pejte nogu izvan! Bravo! Evo braća! Ajde! Nastav braća! Bravo, Šora! Ej, čvrsto to mora biti! Bravo, bravo, bravo! Ti sam maha, sudija Stanski. Gdje ima Kelly? Severno je ovo malo, Jakob, mirno, Jakob, opadla, ajde, ajde. Ajde,
Deda, umjeri, deda. Sudja!
Metrovka za NK Šmartno. Vedi do jogo! Naša, ne! Bate nessa, bate, Jaco! Vedi vole! Pensa bliže! Levo, do jogo!
minuta tiska konc. Ja sam će dvije tiska ugrana roba. V igro je pri gostih vstopil Leon Kodermac. Ajde Jakob, demo, demo. Demo, pan, demo.
Kaj ga čakaš? Kaj ga čakaš? Ne, da mu traži zaviš. Ma daj no! Čuraja u bol, drugi, prej! Hvala, zbignimo glavu, vemo, Fanti, vemo!
Iz igre Jaka Kuraj, igro pa Jani Cukr. Rumeni karton Tomaš Marko.
Gremo šmat. Menjava pri gostih iz igre številka 27 Jan Štukelj, v igro pa številka 21 Tilen Nagode. Ne glave dol, Bađo, ne glave dol, gremo, gremo!
Bađo, vrnite! Dobra, Tilen, ajde, šetiko, ajde, Tilen, ajde! Dobra, Bađo, dobra, ajde, Panti, ajde! Dobra, Timko, da se lepo, ajde! Roka! Sudija, Roka! Rumeni pri gostih. Rumeni karton pri gostih, Jani Cuker.
Premoš Marko! Rumeni karton, Amel Đuznatić.
V igro pri domači Džumhurstija. Čoki!
Zadetek za goste, nič jedna. Ajde koči, ajde koči! Ajde koči! Bađo, koncentracija, sve panče, koncentrirajmo se! Bogda! Roka! Šekura! Svijeto, lijepo, Iz igre Valentin Zekov v igro Kitak Cene.
Pridi mu koči, ej! Neko će vod više, neko će vod! Zapni, zapni, Torben! Torben, dođe ti, zapni!
Druga žoga, varuj! Franz, makanje, stiš!